Bakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije. Rero nk'uko mubibona, abo ni ba expert bagiye kuri wa musozi wa Magagi, umusozi bigaragara ko ari umusozi ufise izina ryihariye Magagi. Kugira ngo utahure neza izina Magagi, ni nkaho baba bavuze urukwavu canke umutwe w'urukwavu, bivanye n'ukuntu umutwe w'urukwavu umeze. Ubona ko hari ukuntu umeze nk'uwusongoye, niko kuntu rero uyu musozi nawe nyene udashobora kwiyumvira ati: "Mbe izina ryavuye hehe?" Abasokuru bisanze baryise gutyo, bisunze uko umeze, bawita Magagi. Wumva ni nkuko bovuga agatwe k'urukwavu. Ico womenya kandi uwo musozi ni uko ugabura imitumba itatu, ari wo Mihigo, Kabira ndetse na Gakoni. Rero murabona yuko uwo musozi, nk'uko ugabura iyo mitumba itatu, ntushobora kuba woshikira udaciye mw'isoko, kugira ngo ubone kuza kuwudugirako, waba uciye muri Gakoni, uciye muri Mihigo canke muri Kabira. Aho uvuye muri Mihigo ushobora kuba uciye aho bita ku musozi hirya mu buseruko, hariho umusozi witwa mu Gakono, ariryo soko ryaho. Hirya ubandanije uraja mw'isoko rija mw'Isugwe iburyo, ibubamfu naho uraca mw'isoko ugashika ahita aho bitwa mu Ngiga. Urumva ni ku mugezi wo mu Ngiga. Rero bakunzi bacu, tukaba twababonye bagiye, turavuga tuti nk'uko mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro vyacu, natwe ntitwogenda tutabakurikiye, kugira ngo tugire ico dutahuye, tugire n'ico tuberetse. Rero nk'uko musanzwe mubizi, uyu musozi witiranwa na niko chaîne yacu yitwa, twisunze uyu musozi uri mu Burundi, mu ntara ya Muyinga, muri komine Giteranyi. Nk'uko nabivuze, ntiwovuga ngo uri mu yiyi zone, kuko iyo mitumba yose ko ari itatu iri mu mazone atandukanye. Hari iri muri zone Tura, n'iyindi n'uwundi umwe wa Kabira uri muri zone Buzo. Rero ntitwovuga ngo zone ni iyi canke umutumba n'uyu, ico nzi gusa ni muri komine ya Giteranyi. Rero tukaba twajanye aho batubwiye yuko bagiye kugira ibipimo vy'ibarabara, aho bagiye baca n'aho ibarabara rizoca. Hanyuma aha naho mubona ku musozi bashitsemwo barapima, bariko barapima aho uwo mushinga bategekanya kuja woja, umushinga wo kugira ahantu habe ahantu h'ingenzi. Urabona ko ari ahantu hitaruye y'ahandi, hari hagati y'iyindi misozi, kandi ari umusozi umeze neza. Bavuga yuko bohagira hakaba ahantu h'ingenzi ziza ziraja zishika ziruhuka, zihaberebera ibitandukanye. Rero tuzokomeza gukurikirana ivyaho, twumve ivyo bashaka kuhakorera neza na neza, tunabone neza umugambi uko umeze. Rero nk'uko babidusezeranije, batubwiye nti mu gihe bazoba baje kuhakorera ibindi bikorwa, ko bazotumenyesha kugira ngo tuze turamenya vy'uwo mugambi waho uko bimeze. Rero bakunzi bacu, tutarandiriye mu biganiro vyacu nakagaruka, ariko ntitworeka kubabwira nti ku bataragira subscribe bayikore, abayikoze nabo bakomeze bagire ama comment na sharing, kugira ngo ibiganiro bikomeze kugera henshi, bikomeze kugera kure. Rero tukaba tutoreka kubashimira ku kuntu mudahengeshanya kubana natwe, mukurikirana ibiganiro vyacu ducishaho vya buri munsi. Tukaba turangije tubashimira, tubahamagarira gukomeza gukurikira ibiganiro vyacu vya buri munsi uko bizoza turabicishaho. Mwakoze, mukomeze muhezagirwe.